nan asyak tayo madayo ket liklika ayat abulot ko rebeng na laeng nga inagbiruken tay mabukudak kanya naiketeng nupay na sakit ngem daytoy tirumbeng amok adakes tinta aramiden jak may turet pay nga inagbuyaen panagluana gapukan yaklaeng jak maiptor no sayang tilak amekto gapula kenayat abinulod ko aklunek nagbalinak anaro ko nagpaadipen ti saan ko abukbukod palugusan kan ngay sutay subliana usoken riknam isut addaan karbengan awan titengel ko amang ikot ken ka no dilatoy ayat ngay nakimparik na jak maipto no sayang tilak amekto gapula kenayat abinulod ko aklunek nagbalinak anarukop nagpaadipen ti saan ko abukbukod nupay na saem ngem daytoy tirumbeng amok adakes tinta aramiden jak may tured pay nga inagbuyaen panagluan na gapu